Katukad di Basol. Di napalabas. Imawag ni Jonas ijay happy house. Takasarita na kumani boy. Tapno idanon na tibilin ni Don Juan. Ngem ni Dagimay tinakasarita na iti telepono. Impakamo nga rod ni Dagimay tibilin ni Don Juan. Nupay di na kayat apalubusan ni boy. Nagpilit lata daytoy. Takayat nangamuan noan niya ti ibaga ni Don Juan. Kabayatan na. Napudot ti ulo ni Astor, gapu itipan na kapuor ti happy house na. At addamanan ti pungtut na, gapu tasaan a matulungan idadading gasken boy. Napan nga rod dayto iti sentro, tapno saraken na dabigman. Ket dita, nagsasabat ti dalanda. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Katukad di Basol. Kunang kita makita kayo dito yung sentro. Nga kay boss, adyan di pagsayatan nga ipay mo. Sige, big man. Saan na dito parking lot ti pagsasaritaan tayo kada iti kakadwan. Mapantayo iti may sana uli mag-restaurant. Tayo iti pagsasaritaan tayo. Sige boss. Hala, hintayon. Nasaysayat adito iti pagsasaritaan tayo. Tawan ti ado ataw. Anya ti paramit mo kada kami, boss. Wan nga agpay sa boss. Pagkwartaan ka ni boss. Wen? Oy, maya. Sige. Ibagam lang boss. Dumngag kami. Tumngag kayo na imbag, ha? Wan boss. Kaya't ko apuuran nyo ti restaurant ni Don Juan. Anya. Anya. Maramid yun na ita, ikang kayo ititangdan nyo. Kaya't nayunak tupay. Sige boss. Aramidan mi. Mayat launay na sa pagkwartan. Boss. Kasta ti kaya't ko kada kayo. Ngamni, masapol ti pauna bayad, boss. Awan ti parikot, big man. Nabannog ka kadila-dili? Wen, Joy. Nagrigat gayam tagin sayo iti panakilaban. Kaya't ko kumamutagin sa'yo. Jakmat masursurutan. Hay, saan nga agsusuro ti aramidak? Narigat at talaga. Kaya't ko ti makasurusuro. Ala, tulungan na. Tay sagana ta dagiti merindaan tayo katapadre. Amom, Joy. Nalaka maisuro ni Padre. Nagbiit na matulad dagiti isuro ni Uncle Dingas. Nasayaat no kasta. Nala, bagkatan dagiti merienda. Tamapantan di talikot ti simbaan. Amang anong mawawan da padre. Sige, tulungan kan, Joy. Sige lang, agmerienda tayo, kado ti ginatang ko a pagsangwan tayo. Agyaman kami, padre. Hagyaman ak tay may kayo. Makaadalak lang arudan ti pangdepensa, mawatwat pa'y ti bagik. Dahil dati no, padre. Padre, naimbagman ta kayat yu ti agsuro iti pangdepensa? Wen Adeline, awan dakes na. Uray siyak, Padre. Kayat ko launay. Ngam ni Joy, di na kayat. Di na ka no masursurutan. Wen mat, mabannog ati agisuro kanya. Iso asan man laangan? Ngamnas ka na makasursuro kamat. Mabannog ka laang amang isuro kanya. Isurok to kan kadagiti nasurok ita, Joy. Kasta ti mayat, agsisinuro tayo para iti pagsayatan. Ay! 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 Bakit ako na talaga? Nakapsot akon. Saan ko nga kabualante si good nga aramidak? Kung tarak man datapan siyang buwag. Hiya!
Nakog tarakmat. Ay, nangatupay matlagay amte kog tarkaw. Anya ti aramiden dito'y likodan ti kusina. Ay, ma'am, anya ti ibagam kanyak. Apay adi ka agtrabaho? Adda ka la dito'y likodan ti kusina. Pinadas ko lang tag kog tar, ma'am. Nangatupay matlagay amte kog tarkaw. Nga uray buya katakon. Danga. Anya nga danga, ma'am. Ingkagluto. Nalpasan. Ingkaaglaba. Nalpasan. Ingkaagdalos ijay happy house. Nalpasan, ma'am. Apay, ko na, basta agtugtugawak laang. Saan sipud pa'y amom ti ugalik, ma'am. Sakbay nga ginanaak, masapol nga malpas ko amin nga trabaho. Sika ngay, ma'am. Anya tararamidam tada kay to'y lakudante kay Chien. Gaputa di ka makita nga agtrabaho. Iso nga imayak. Adayay paramid mo. Wano, kayat mo ta isuro ka nga karate. Tapno into na iguyod man na niya mo tibuk makatbal sa mon. Anya. Kasto na, ma'am. Ya. Ala. Huston. Sumardengkan. Sanak nga interesado iti dayta akalukwan. Dita ka man laengan. Kalokohan. Kano? Di na pa kayata. Interesado ak nga mangisorokan kwa na. No di na kayat, di saan lang. Boy, naliday ka. Gapo ka dita sinubli ti amom ti kotsem. Saan, Arson? Adala pang panunutag. Anya day ta? Nalpasan ti aldaw apawayway kanyak ni Don Juan. Kalpasan ti talong nga aldaw. Ajak panagpakita ken kuana. Kayat na asawan. Sanak nga umanugot iti kayat na. Ha? Kayat na apumanawak kini amo. Kat ipamaysak ti agtrabaho kan kuana. Kat, Sanak nga umanugot. ngam sigurado ako gura na ka ni Apo Mayor. Namnamag daytan. Kasano, no adadakas nga aramidin na kan ka. Nakasagana. Uray si ka, Arson. Agannat ka. Tas sigurado nga iraman da ka. Wan, boy. Ngam, di mo ka di kayat no ni Apo Mayor latan ti amo. Sana mabalin. Tajak mat kayat adumteng to ti gundaway. Nga mga no da kami kinitatang dinggas ti agkalaban. Apay ko mga agkalaban kayo. Amo mat nga agkakontrada amo Astor kan Apo Mayor. Sa bagay Ala, aganad ka kanayon, boy. Narigaton. Amangan no dakas ti aramidin ni Apo Mayor kan ka. Gaputan namin anon, apinaay mo. Jonas, may katluitan nga aldaw nga mawan pailaang ni Boy. Kaya't nasa man, Big Lord. Saan ngay manugot ni Boy? Doon Big Lord. Tiyawanan bain? Talaga gaya mapabainan nak. Ibagam lang no niya taramidon mi, Big Lord. May salasaom, agtungpal kami. Sige. Urayan tayo laang aging gatrabi. Kat no awan, Big Lord. Intun bigat matlang. Si Imanyo. Kat kamaganyo. Wan, Big Lord. Itay pa'y apal paliiwan ka, Boy Apaw. Nakaul-ulimag ka. Apo nga man siya. Anya ti parikot mau, Apaw. Mabalin mo nga ibaga kanyak? Sinubli niya mo Astor ti kotsek, Apong. Ha? Kastagayam. Awanan niya man na, Apong. Gaputa saan kumatkit di ako kuha ti kotse. Wan.
Ngam na iruam kan anak akutsay. Nukas tangad da papanam. Sana bali na pong. Magmagnaklatan. Sa bagay anya nga ron ngay. Ngam, apay asinubli ni Astor ti inted nakin ka akutsay. Gaputa sana kay manugot iti ipapaaramid na, apong. Asa pulag kano tinangpuro iti happy house, kat paltugak. Ay, talaga adakas ti panunot ni Astor, apo. Naimbag ta saan ka ngay manugot. Sana akaskan kwa na, apong. Nasayaat no kasta, apo. Liklikam ti pumatay, tadakas day ta. Wana pong. Saan abalay, apo. Dumteng tao ti gundaway. Amaadaan kamutlaang iti kotsay. Nga oray pa'y talaw no isaw. Ha? Wen, apo. Oray po utam. Maadaan kantaw iti nagpipintas alugan. Nasaya no kasta, apong. Wen, apo. Kat liklikam kuma ti pumatay. Laglagi pumday ta, apo. Wana pong. Ala, apo. Maturog tan. Nga puta masapa ka nga agriing inton bigat. Ta itulod mo manin da joy. Saan ka day? Wana pong. Malangaraw. Maturog tan, apo. Rabiin, ngamawan pailaang ni Boy. Awan nga ro, Big Lord. Kasano nga ro, Dan? Sige, Jonas. Ano pa niyo, ti loko? Ariglado, amo. Iti kanito ang makamagyo. Idatagyo kaniyak. Saan mi kandiya gudasan, Big Lord? Tapno malpasan? Sige, Jonas. No kabalam lakit di nga aramiden. Aramidem. Ikang kantupay iti balangat mo. Anya balangat, Big Lord? Dakalagata. Uy, ayos, Big Lord. Aramidon mi ti pagatam. Alangarod, ingkan marturog. Panawan nak ditoy, takayat ko ti uminom iti arak. Wen, Big Lord. Hello. Astor, Angel. Dungag ka iti bagak. Si Kamanen. Iti kabiitan, apanawan. Puuran ni Don Juan. Di happy house mo. Di taron-runo. Isong agridam ka. Oh. Agure ka. Ibagam no asino ka. Impabanan ti telepono. Asino talaga day Jack Collar. Puuran ka no ni Don Juan ti happy house ko dito ron Rona. Pandasin na nga ramitan. Tapuurak met asibibiyag. Hello. Don Juan. Don Juan. Puuran ni Astor Angel. Di hotel mo. Isungagridam ka. Aniya. Hello. Asino talaga tayo dyan ngay mawag? Kanan niya ti kunana. Puuran ka no ni Astor ti hotel ko? Ha! Saan tungag baligi?
Isunto pa'y ti puura ka si bibiyag. Kayo, di ka doon! Rasun natin pumanaw dito! Napano ka katimaray? Wala siya! Apay, Bigman. Di kayo na tagari. Ang mga ano adama kang nagkadato dito yung aglamlamang. Mga banog. Sumarteng kayon. Uy! Jonas! Akong! Umay kayo dito'y. Darasin niyo! Mapupuuran ti restaurant ko! Nagkayam-kaman ti apoy. Umay kaduan da ito'y anegosyo anapuuran. Ako, Mayor! Ano? Jonas! Umatimi sa tao. Nakita na nga datalo ang lalaki ang nakabantok. Kat pinutbutang na dagiti tagaluto. So ang rimorda iti kusina. Aniya? Kat iti kano kusina tinagtao na ti por ako, Mayor. Asino tagijay ang lalaki? Di demot ko naman mo, ako, Mayor. Oh, saan ang mabalinda ito'y? Anya ti orasan, ngam adda pa lang umaw-awag. Sabay nakaturugan ni Astor. Astor, agriing ka. Ingkasong batan ti telepono. Ti telepono, agri-ring. Masino ti mo awag? Awan mat. Jak kayat asong batan. Tamangan no tay al-alya. Anya? Bumangon kan taing kasong batan. Wan. Isang batat malangan. Hello? Ayop ka, Astor? Amo ka sikat aking kapanunutan iti pan nakapur ti restaurant ko. Agsagana ka. Imbabanan. Anya ti pakaragsakam, Astor. Baligi. Nagbaligi dagiti tawag. Anya ti inaramid da. Pinuuran dati restaurant ni Don Juan. Anya. Gasta ti mo ay parbang ka ni Don Juan. Palam-balas lang. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.